anulomapaccanīyadukkhadukkhappaṭṭhānaṃ. Hetuṃ sahetukaṃ dhammaṃ paṭicca, na hetunā sahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetuṃ sahetukaṃ dhammaṃ paṭicca, na nahetunā sahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuṃ sahetukañca nahetuṃ sahetukañca dhammaṃ paṭicca, na hetunā sahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tīṇi ārammaṇe ekaṃ avigate pañca. Na hetuṃ sahetukaṃ dhammaṃ paṭicca, na nahetunā sahetuko dhammo uppajjati na hetupaccayā. Na hetuyā ekaṃ na ārammaṇe tīṇi no vigate tīṇi. Sahajātavārampi sampayuttavārampi paṭicca vārasadisaṃ. Hetusahetuko dhammo na hetussa na sahetukassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Hetusahetuko dhammo na hetussa na sahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Na hetusahetuko dhammo na nahetussa na sahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Hetusahetuko dhammo na hetussa na sahetukassa ca na nahetussa na sahetukassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Na hetusahetuko dhammo na nahetussa na sahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Na hetusahetuko dhammo na hetussa na sahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Na hetusahetuko dhammo na hetussa na sahetukassa ca na nahetussa na sahetukassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Hetuyā ekaṃ ārammaṇe cha adhipatiyā dve avigate pañca. Paññāvāraṃ vittharetabbaṃ. Hetuṃ ahetukaṃ dhammaṃ paṭicca, na hetunā ahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetuṃ ahetukaṃ dhammaṃ paṭicca, na nahetunā ahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Tīṇi. Hetuyā cattāri. Hetuṃ hetusampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, na hetunā hetusampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Tīṇi. Sahetukasadisaṃ. Hetuṃ hetuvippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, na hetunā hetuvippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetuṃ hetuvippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, na nahetunā hetuvippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Tīṇi. Hetuyā cattāri. Hetuṃ hetuñceva sahetukañca dhammaṃ paṭicca, na hetunā hetu ceva na ahetuko ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā ekaṃ. Na hetuṃ sahetukañceva, na hetuṃ sahetukañceva na ca hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na nahetunā ahetuko ceva na nahetu ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā ekaṃ. Hetuṃ hetuñceva hetusampayuttañca dhammaṃ paṭicca, na hetunā hetu ceva na hetuvippayutto ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā ekaṃ. Na hetuṃ hetusampayuttañceva na ca hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na nahetunā hetuvippayutto ceva na nahetu ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā ekaṃ. Na hetuṃ nahetuṃ sahetukaṃ dhammaṃ paṭicca, na hetunā hetunā sahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Ekaṃ. Na hetuṃ nahetuṃ ahetukaṃ dhammaṃ paṭicca, na hetunā hetunā ahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā ekaṃ. Na hetu appaccayo dhammo, na na hetussa na appaccayassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, na hetussa na appaccayassa dhammassa ārammaṇa, na hetussa na appaccayassa ca, na na hetussa na appaccayassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, asaṅkhataṃ appaccayasadisaṃ. Na hetu sanidassano dhammo, na na hetussa na sanidassanassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, na hetussa na sanidassanassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, na hetussa na sanidassanassa ca, na na hetussa na sanidassanassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, ārammaṇe tīṇi. Hetuṃ anidassanaṃ dhammaṃ paṭicca, na hetu anidassano dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā tīṇi. Na hetuṃ sappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca, na hetu na sappaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā ekaṃ. Hetuṃ appaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca, na hetu na appaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā tīṇi. Na hetuṃ rūpiṃ dhammaṃ paṭicca, na na hetu na rūpī dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā tīṇi. Hetuṃ arūpiṃ dhammaṃ paṭicca, na hetu na arūpī dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā tīṇi. Na hetuṃ lokiyaṃ dhammaṃ paṭicca, na na hetu na lokiyo dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā tīṇi. Hetuṃ lokuttaraṃ dhammaṃ paṭicca, na hetu na lokuttaro dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā tīṇi. Hetuṃ kenaci viññeyyaṃ dhammaṃ paṭicca, na hetu na kenaci viññeyyo dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā nava. Hetuṃ na kenaci viññeyyaṃ dhammaṃ paṭicca, na hetu na na kenaci viññeyyo dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā nava. Hetuṃ āsavaṃ dhammaṃ paṭicca, na hetu na āsavo dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā pañca. Hetuṃ no āsavaṃ dhammaṃ paṭicca, na na hetu na no āsavo dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā pañca. Na hetuṃ sāsavaṃ dhammaṃ paṭicca, na na hetu na sāsavo dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā tīṇi. Hetuṃ anāsavaṃ dhammaṃ paṭicca, na hetu na anāsavo dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā tīṇi. Hetuṃ āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, na hetu na āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā nava. Hetuṃ āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca, na hetu na āsavavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā tīṇi. Hetuṃ āsavañceva sāsavañca dhammaṃ paṭicca, na hetu āsavo ceva na anāsavo ca dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā pañca. Hetuṃ sāsavañceva no ca āsavaṃ dhammaṃ paṭicca, na na hetu na anāsavo ceva na no āsavo ca dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā pañca. Hetuṃ āsavañceva āsavasampayuttañca dhammaṃ paṭicca, na hetu na āsavo ceva na āsavavippayutto ca dhammo uppajjati hetupaccayā, tīṇi. Na hetuṃ āsavavippayuttañceva no ca āsavaṃ dhammaṃ paṭicca, na na hetu na āsavavippayutto ceva na no āsavo ca dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā tīṇi. Na hetuṃ āsavavippayuttaṃ sāsavaṃ dhammaṃ paṭicche. Na na hetu āsavavippayutto na sāsavo dhammo uppajjati hetupaccayā. Lokiyasadisaṃ. Hetuṃ āsavavippayuttaṃ anāsavaṃ dhammaṃ paṭicche. Na hetu āsavavippayutto na anāsavo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetuṃ āsavavippayuttaṃ anāsavaṃ dhammaṃ paṭicche. Na hetu āsavavippayutto na anāsavo dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Hetuṃ āsavavippayuttaṃ anāsavañca. Na hetuṃ āsavavippayuttaṃ anāsavañca dhammaṃ paṭicche. Na hetu āsavavippayutto na anāsavo dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Hetuṃ saññojanaṃ dhammaṃ paṭicche. Na hetuno saññojano dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tīṇi. Hetuṃ gandhaṃ dhammaṃ paṭicche. Na hetuno gandho dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā nava. Hetuṃ oghaṃ dhammaṃ paṭicche. Na hetuno ogho dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā pañca. Hetuṃ yogaṃ dhammaṃ paṭicche. Na hetuno yogo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā pañca. Hetuṃ nīvaraṇaṃ dhammaṃ paṭicche. Na hetuno nīvaraṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tīṇi. Na hetuṃ parāmāsaṃ dhammaṃ paṭicche. Na na hetuno parāmāso dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tīṇi. Hetuṃ sārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicche. Na hetunā sārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tīṇi. Na hetuṃ anārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicche. Na na hetunā anārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tīṇi. Na hetuṃ cittaṃ dhammaṃ paṭicche. Na na hetuno citto dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tīṇi. Hetuṃ nocittaṃ dhammaṃ paṭicche. Na hetunā nocitto dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tīṇi. Hetuṃ cetasikaṃ dhammaṃ paṭicche. Na hetunā cetasiko dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tīṇi. Na hetuṃ acetasikaṃ dhammaṃ paṭicche. Na na hetunā acetasiko dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tīṇi. Hetuṃ cittasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicche. Na hetunā cittasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tīṇi. Na hetuṃ cittavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicche. Na na hetunā cittavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tīṇi. Hetuṃ cittasaṃsaṭṭhaṃ dhammaṃ paṭicche. Na hetunā cittasaṃsaṭṭho dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tīṇi. Na hetuṃ cittasaṃsaṭṭhaṃ dhammaṃ paṭicche. Na na hetunā cittasaṃsaṭṭho dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Hetuyā cha. Hetuṃ cittasamuṭṭhānaṃ dhammaṃ paṭicche. Na hetuno cittasamuṭṭhāno dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tīṇi. Na hetuṃ nocittasamuṭṭhānaṃ dhammaṃ paṭicche. Na na hetuno cittasamuṭṭhāno dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tīṇi. Hetuṃ cittasahabhuṃ dhammaṃ paṭicche. Na hetuno cittasahabhū dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā tīṇi. Na hetuṃ no cittasahabhuṃ dhammaṃ paṭicche, na na hetuna no cittasahabhū dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā tīṇi. Hetuṃ cittānuparivattiṃ dhammaṃ paṭicche, na hetuno cittānuparivatti dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā tīṇi. Na hetuṃ no cittānuparivattiṃ dhammaṃ paṭicche, na na hetuna no cittānuparivattī dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā tīṇi. Hetuṃ cittasaṃsaṭṭhasamuṭṭhānaṃ dhammaṃ paṭicche, na hetuno cittasaṃsaṭṭhasamuṭṭhāno dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā tīṇi. Na hetuṃ no cittasaṃsaṭṭhasamuṭṭhānaṃ dhammaṃ paṭicche, na na hetuna no cittasaṃsaṭṭhasamuṭṭhāno dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā tīṇi. Hetuṃ cittasaṃsaṭṭhasamuṭṭhānasahabhuṃ dhammaṃ paṭicche, na hetuno cittasaṃsaṭṭhasamuṭṭhānasahabhū dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā tīṇi. Na hetuṃ no cittasaṃsaṭṭhasamuṭṭhānasahabhuṃ dhammaṃ paṭicche, na na hetuna no cittasaṃsaṭṭhasamuṭṭhānasahabhū dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā tīṇi. Hetuṃ cittasaṃsaṭṭhasamuṭṭhānānuparivattiṃ dhammaṃ paṭicche, na hetuno cittasaṃsaṭṭhasamuṭṭhānānuparivattī dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā tīṇi. Na hetuṃ no cittasaṃsaṭṭhasamuṭṭhānānuparivattiṃ dhammaṃ paṭicche, na na hetuna no cittasaṃsaṭṭhasamuṭṭhānānuparivattī dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā tīṇi. Saṅkhittaṃ. Nayavasena vitthāretabbaṃ. Hetuṃ dassanena pahātabbaṃ dhammaṃ paṭicche, na hetuna dassanena pahātabbo dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā tīṇi. Na hetuṃ dassanena pahātabbaṃ dhammaṃ paṭicche, na na hetuna dassanena pahātabbo dhammo uppajjati hetupaccayā, tīṇimeva. Hetuṃ dassanena pahātabbahetukaṃ tīṇimeva. Na hetuṃ na dassanena pahātabbahetukaṃ dhammaṃ paṭicche, na na hetu na na dassanena pahātabbahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā ekaṃ. Hetuṃ saraṇaṃ dhammaṃ paṭicche, na hetuna saraṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetuṃ saraṇaṃ dhammaṃ paṭicche, na na hetuna saraṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuṃ saraṇañca na ahetuṃ araṇañca dhammaṃ paṭicche, na hetuna saraṇo dhammo uppajjati hetupaccayā, tīṇi. Na hetuṃ araṇaṃ dhammaṃ paṭicche, na na hetuna araṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetuṃ araṇaṃ dhammaṃ paṭicche, na na hetuna araṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetuṃ araṇaṃ dhammaṃ paṭicche, na hetuna araṇo ca na na hetuna araṇo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā, hetuyā tīṇi. Sahetukaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicche, na sahetuko na hetu dhammo uppajjati hetupaccayā, tīṇi. Ahetukaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicche, na ahetuko na hetu dhammo uppajjati hetupaccayā, tīṇi. Hetuyā cha. Sahetukaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicche, na ahetuko na na hetu dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā tīṇi. hetusampayuttaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca. Na hetusampayutto na hetudhammo uppajjati hetupaccayatīni. Hetuvippayuttaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca. Na hetuvippayutto na hetudhammo uppajjati hetupaccayatīni. Hetuyā ca hetusampayuttaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca. Na hetuvippayutto na hetudhammo uppajjati hetupaccayā hetuyātīni. Hetuñceva sahetukaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca. Na hetu ceva na ahetuko ca na hetudhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Sahetukañceva na ca hetuṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca. Na ahetuko ceva na na ca hetu na na hetudhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Hetuñceva hetusampayuttañca hetuṃ dhammaṃ paṭicca. Na hetu ceva na hetuvippayutto ceva na hetudhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Hetusampayuttañceva na ca hetuṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca. Na hetuvippayutto ceva na na ca hetu na na hetudhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Sappaccayaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca. Na appaccayo na hetudhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Sappaccayaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca. Na appaccayo na na hetudhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Saṅkhataṃ sappaccayasadisaṃ anidassanaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca. Na anidassano na hetudhammo uppajjati hetupaccayā hetuyātīni. Anidassanaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca. Na sanidassano na na hetudhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Appaṭighaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca. Na appaṭigho na hetudhammo uppajjati hetupaccayā hetuyātīni. Appaṭighaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca. Na sappaṭigho na na hetudhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Arūpiṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca. Na arūpī na hetudhammo uppajjati hetupaccayā hetuyātīni. Rūpiṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca. Na rūpī na na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Arūpiṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca. Na arūpī na na hetudhammo uppajjati hetupaccayā hetuyātīni. Lokiyaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca. Na lokuttaro na hetudhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Lokuttaraṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca. Na lokuttaro na hetudhammo uppajjati hetupaccayātīni. Hetuyā cattāri. Lokiyaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca. Na lokuttaro na na hetudhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Lokuttaraṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca. Na lokiyo na na hetudhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Hetuyā dve. Kenaci viññeyyaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca. Na kenaci viññeyyo na hetudhammo uppajjati hetupaccayātīni. Na kenaci viññeyyaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca. Na na kenaci viññeyyo na hetudhammo uppajjati hetupaccayātīni. Kenaci viññeyyahetuñca. Na kenaci viññeyyaṃ hetuñca dhammaṃ paṭicca. Na kenaci viññeyyo na hetudhammo uppajjati hetupaccayā nava. kenaci viññeyyaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na kenaci viññeyyo na na hetudhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā. 9. Āsavaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca, no āsavo na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. 3. No āsavaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na no āsavo na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. 1. Āsavaṃ hetuñca no āsavaṃ hetuñca dhammaṃ paṭicca, no āsavo na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. 1. Sabbattha 5. No āsavaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na no āsavo na no hetudhammo uppajjati hetupaccayā. 5. Sāsavaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na anāsavo na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. 1. Anāsavaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na anāsavo na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. 3. Hetuyā 4. Lokiyadukkasadisaṃ. Āsavasampayuttaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na āsavasampayutto na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. 3. Āsavavippayuttaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na āsavavippayutto na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. 3. Āsavasampayuttaṃ hetuñca āsavavippayuttaṃ hetuñca dhammaṃ paṭicca, na āsavasampayutto na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. 3. Hetuyā 9. Āsavasampayuttaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na āsavasampayutto na na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. 3. Āsavavippayuttaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na āsavasampayutto na na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. 1. Hetuyā 4. Āsavañceva sāsavañca hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na āsavo ceva na anāsavo ca na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. 3. Sāsavañceva no ca āsavaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na āsavo ceva na anāsavo ca na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. 1. Āsavañceva sāsavaṃ hetuñca sāsavañceva no ca āsavaṃ hetuñca dhammaṃ paṭicca, na āsavo ceva na anāsavo ca na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. 1. Hetuyā 5. Āsavañceva sāsavañca na hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na anāsavo ceva na no āsavo ca na na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā 5. Āsavañceva āsavasampayuttañca hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na āsavo ceva na āsavavippayutto ca na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. 3. Āsavasampayuttañceva no ca āsavaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na āsavo ceva na āsavavippayutto ca na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. 1. Hetuyā 4. Āsavañceva āsavasampayuttañca na hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na āsavavippayutto ceva na no ca āsavo na na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. 1. Āsavasampayuttañceva no ca āsavaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na āsavavippayutto ceva na no ca āsavo na hetudhammo uppajjati hetupaccayā. 3. Hetuyā 4. Āsavavippayuttaṃ sāsavaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na āsavavippayutto na anāsavo na hetudhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ āsavavippayuttaṃ anāsavaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto na anāsavo na hetudhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi hetuyā cattāri āsavavippayuttaṃ sāsavaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto na anāsavo na na hetudhammo uppajjati hetupaccayā āsavavippayuttaṃ anāsavaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto na sāsavo na na hetudhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā dve sañyojanaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca no sañyojano na hetudhammo uppajjati hetupaccayā gandhaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca no gandho na hetudhammo uppajjati hetupaccayā oghaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca no ogho na hetudhammo uppajjati hetupaccayā yogaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca no yogo na hetudhammo uppajjati hetupaccayā nīvaraṇaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca no nīvaraṇo na hetudhammo uppajjati hetupaccayā no parāmāsaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca na no parāmāso na hetudhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi sārammaṇaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca na sārammaṇo na hetudhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi sārammaṇaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca na anārammaṇo na na hetudhammo uppajjati hetupaccayā anārammaṇaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca na anārammaṇo na hetudhammo uppajjati hetupaccayā sārammaṇaṃ na hetuñca anārammaṇaṃ na hetuñca dhammaṃ paṭicca na anārammaṇo na na hetudhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi no cittaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca na no citto na hetudhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi cittaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca no citto na na hetudhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi cetasikaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca na cetasiko na hetudhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi cetasikaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca na acetasiko na hetudhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi cittasampayuttaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca na cittasampayutto na hetudhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Saṅkhittaṃ. Cittasaṃsaṭṭhaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca na cittasaṃsaṭṭho na hetudhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi cittasamuṭṭhānaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca no cittasamuṭṭhāno na hetudhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi cittasahabhuṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca no cittasahabhū na hetudhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi cittānuparivattiṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca no cittānuparivattī na hetudhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Cittasaṃsaṭṭhasamuṭṭhānaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca no cittasaṃsaṭṭhasamuṭṭhāno na hetudhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi cittasaṃsaṭṭhasamuṭṭhānasahabhuṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca no cittasaṃsaṭṭhasamuṭṭhānasahabhū na hetudhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Cittasaṃsaṭṭhasamuṭṭhānānuparivattiṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca, no cittasaṃsaṭṭhasamuṭṭhānānuparivattiṃ na hetudhammo uppajjati. Hetupaccayā hetuyā tīṇi. Bāhiraṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na bāhiro na hetudhammo uppajjati. Hetupaccayā hetuyā tīṇi. Ajjhattikaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na ajjhattiko na na hetudhammo uppajjati. Hetupaccayā hetuyā tīṇi. No upādāhetuṃ dhammaṃ paṭicca, na no upādā na hetudhammo uppajjati. Hetupaccayā hetuyā tīṇi. Upādānahetuṃ dhammaṃ paṭicca, no upādā na na hetudhammo uppajjati. Hetupaccayā hetuyā tīṇi. Upādinnaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na upādinno na hetudhammo uppajjati. Hetupaccayā tīṇi. Anupādinnaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na upādinno na hetudhammo uppajjati. Hetupaccayā ekaṃ. Hetuyā cattāri. Upādinnaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na anupādinno na na hetudhammo uppajjati. Hetupaccayā ekaṃ. Anupādinnaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na upādinno na na hetudhammo uppajjati. Hetupaccayā ekaṃ. Hetuyā dve. Upādānaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca, no upādāno na hetudhammo uppajjati. Hetupaccayā. Kilesaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca, no kileso na hetudhammo uppajjati. Hetupaccayā. Dassanena pahātabbaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na dassanena pahātabbo na hetudhammo uppajjati. Hetupaccayā tīṇi. Na dassanena pahātabbaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na na dassanena pahātabbo na hetudhammo uppajjati. Hetupaccayā ekaṃ. Hetuyā cattāri. Dassanena pahātabbaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na dassanena pahātabbo na na hetudhammo uppajjati. Hetupaccayā ekaṃ. Na dassanena pahātabbaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na na dassanena pahātabbo na na hetudhammo uppajjati. Hetupaccayā ekaṃ. Hetuyā dve. Bhāvanāya pahātabbaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na bhāvanāya pahātabbo na hetudhammo uppajjati. Hetupaccayā. Hetuyā cattāri. Bhāvanāya pahātabbaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na bhāvanāya pahātabbo na na hetudhammo uppajjati. Hetupaccayā ekaṃ. Na bhāvanāya pahātabbaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na na bhāvanāya pahātabbo na na hetudhammo uppajjati. Hetupaccayā ekaṃ. Hetuyā dve. Dassanena pahātabbahetukaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na dassanena pahātabbahetuko na hetudhammo uppajjati. Hetupaccayā tīṇi. Na dassanena pahātabbahetukaṃ dhammaṃ paṭicca, na na dassanena pahātabbahetuko dhammo uppajjati. Hetupaccayā tīṇi. Sabbattha paññe. Dassanena pahātabbahetukaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na na dassanena pahātabbahetuko na na hetudhammo uppajjati. Hetupaccayā. Na dassanena pahātabbahetukaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na dassanena pahātabbahetuko na na hetudhammo uppajjati. Hetupaccayā. Hetuyā dve. Saṅkhittaṃ. Saraṇaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca, na saraṇo na hetudhammo uppajjati. Hetupaccayā tīṇi. Araṇaṃ hetuṃ dhammaṃ paṭicca na saraṇo, na hetudhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ, hetuyā cattāri. Saraṇaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca na araṇo, na na hetudhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Araṇaṃ na hetuṃ dhammaṃ paṭicca na saraṇo, na hetudhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ, hetuyā dve. Saraṇaṃ sahetukaṃ dhammaṃ paṭicca na saraṇo, na sahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Araṇaṃ sahetukaṃ dhammaṃ paṭicca na araṇo, na sahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ, hetuyā dve. Saraṇaṃ ahetukaṃ dhammaṃ paṭicca na araṇo, na sahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Araṇaṃ ahetukaṃ dhammaṃ paṭicca na saraṇo, na ahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Saraṇaṃ hetusampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca na saraṇo, na hetusampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā dve. Sahetukadukkhasadisaṃ. Saraṇaṃ hetuñceva sahetukañca dhammaṃ paṭicca na araṇo, na hetu ceva na ahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Araṇaṃ hetuñceva sahetukañca dhammaṃ paṭicca na saraṇo, na hetu ceva na ahetuko ca dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ, hetuyā dve. Saraṇaṃ sahetukañceva na ca hetuṃ dhammaṃ paṭicca na araṇo, na sahetuko ceva na na ca hetudhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Araṇaṃ sahetukañceva na ca hetuṃ dhammaṃ paṭicca na saraṇo, na sahetuko ceva na na ca hetudhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ, hetuyā dve. Saraṇaṃ hetuñceva hetusampayuttañca dhammaṃ paṭicca na araṇo, na hetu ceva na hetuvippayutto ca dhammo uppajjati hetupaccayā, hetu ceva sahetukadukkhasadisaṃ. Saraṇaṃ na hetuṃ na sahetukaṃ dhammaṃ paṭicca na saraṇo, na hetu na sahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Araṇaṃ na hetuṃ sahetukaṃ dhammaṃ paṭicca na saraṇo, na hetu na sahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ, hetuyā dve. Araṇaṃ na hetuṃ ahetukaṃ dhammaṃ paṭicca na saraṇo, na hetu na ahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā, hetuyā ekaṃ. Araṇo appaccayo dhammo na araṇassa na appaccayassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Araṇo asaṅkhato dhammo na saraṇassa na asaṅkhatassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Araṇo sanidassanō dhammo saraṇassa na sanidassanassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Na saraṇassa na sanidassanassa dhammassa ārammaṇa. Saraṇaṃ āsavaṃ dhammaṃ paṭicca na saraṇo. Saraṇaṃ āsavaṃ dhammaṃ paṭicca na saraṇo na āsavo dhammo. Na araṇo no āsavo dhammo. Na saraṇo no āsavo ca. Na araṇo no āsavo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Saraṇaṃ no āsavaṃ dhammaṃ paṭicca na araṇo na no āsavo dhammo ekaṃ. Araṇaṃ sāsavaṃ dhammaṃ paṭicca na saraṇo na sāsavo dhammo. Araṇaṃ anāsavaṃ dhammaṃ paṭicca na saraṇo na anāsavo dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Etena upāyena sabbattha vittharetabbaṃ. Saṅkhittaṃ. Saraṇaṃ sārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca na saraṇo na sārammaṇo dhammo. Araṇaṃ sārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca na saraṇo na sārammaṇo dhammo. Saṅkhittaṃ. Saraṇaṃ dassanena pahātabbaṃ dhammaṃ paṭicca na saraṇo na dassanena pahātabbo dhammo, ekaṃ. Araṇaṃ na dassanena pahātabbaṃ dhammaṃ paṭicca na araṇo na na dassanena pahātabbo dhammo, saṅkhittaṃ. Araṇaṃ sauttaraṃ dhammaṃ paṭicca na na saraṇo na sauttaro dhammo uppajjati hetupaccayā. Araṇaṃ anuttaraṃ dhammaṃ paṭicca na saraṇo na sauttaro dhammo uppajjati hetupaccayā. Sahajātavārampi paññāvārampi vitthāretabbaṃ. Anulomapaccanīya dukkhadukkhapaṭṭhānaṃ niṭṭhitaṃ.